За круглым столом в непринуждённой обстановке собрались люди, которые каждый день развивают ингушский язык, работают над тем, чтобы привить нашей молодёжи любовь к родной речи. В рамках декады ингушского языка писатели и депутаты Народного собрания говорят о том, как популяризировать ингушский язык. К сожалению, такие вопросы сегодня возникают. Цу дера укх гӀалгӀай мотт бувцаш хилча тахан цецбаьле хул цхьабараш. Иштта цхьа дӀахийра болаш латташ из моттиг. ТӀаккха эггара чӀоагӀа тахан хӀанз вайна массанена хеташ да, цӀа массанена бувцаш хилча, дас-нанас а, цу берашта а. Цар цунах дика теркало ергьяр, из дӀашаьрлургбар, из моттиг ергьяр. ТӀаккха оаш ши къахьегаш дохкаш нах да. Оаш язъеш дола хӀамаш гӀалгӀай меттала цхьа чам болаш, хоза цунна тӀехьленна долаш хӀамаш да оаш яздераш. Собравшиеся уверены, ингушский язык должен получить новый импульс своего развития, ведь его изучение — гарантия сохранения национальной культуры. Проблема недостаточного знания ингушского языка кроется в первую очередь в семье. Именно родители должны воспитывать в детях желание говорить на родном. Писатели, конечно, напишут книги, журналы, интересные сказки и статьи, но всё это лишь капля, если читают их единицы. Огромную роль в изучении языка играют старейшины семьи. В течение трёх поколений происходит языковой сдвиг. Дед, сын, внук. Дед глобального не знает, знает локальный свой язык. А сын знает и глобальный, и локальный. А внук уже только глобальный знает. Значит, цепочка там рвётся. Язык — наше достояние, и во все времена из поколения в поколение наш народ передавал свою культуру, обычаи и родную речь. В первую очередь за знание детьми ингушского языка. Вай литературе хьалха денз даь йоазонаш ма дий Осмиев Хьамзат, Чахкиев СаӀид, уж редактораш болаш, боккхий йоазонхой ба уж, Пелинаькъан Махьмад-СаӀид. Цар аз хьежача гуйран яздаь дале, акхар гуйрен яздаь хилча, тӀаккха са бӀаргаго Ӏомадаьр ма дезий сона, цу бераша бӀаргаго цхьа хӀама Ӏомаде деза. Дешаш дола хӀама цхьан тайпара яздаь хила деза. Из да аьнна хет сона. Бахьанаш дукха да, эггара чӀоагӀа дола бахьан да из мотт нанна ца безар, сога хаьттача. Со харц хила мег, нагахьа санна гӀалгӀай мотт дӀабувцар кхета безе, бувцаше цӀагӀа бераш дале, из нана ший мотт, ший къаман мотт лорабер ше йолга кхетадеже. О важности и необходимости сохранения ингушского языка нужно говорить чаще, уверены собравшиеся. Ведь именно такие мероприятия помогают привлечь внимание общества к вопросам развития своей родной речи. Вай парламенте къаьстта яь заседани яр гӀалгӀай меттан лаьрхӀа. Цига яь цхьацца решенеш чакхъяха гӀерташ. ХӀанз дӀахо из болх беш, хӀанз оаха вӀашагӀтеха укхаза правительствера, Минобрера нах, тахан группа создать даь болх беш аьлча, вай учебникаш Минобраз России утверждённый хургдолаш. ХӀанз ераш вӀашагӀкхетар, укх парламенто вӀашагӀдаккхар, чӀоагӀа доккха баркал аргдар аз укх чура депутаташта, хьалха латтачар, тӀехьа латтачар депутаташта. Со дагадоагӀаш, ер мо парламент хиннаяц вай хӀанзалца культура, гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай вай тахан вахар дагадоаллаш. Из цудухьа баркал аргдар аз цӀагӀа. Цул совгӀа са ала безам бар, ер мо вӀашагӀкхетараш, сога хаьттача, цу чу мел багӀачарна чӀоагӀа беркат даргда, цогӀа боккха пайда баргба. Ингушский язык никогда не потеряет свою актуальность. Всегда, когда будут люди, которые ценят и любят свою культуру, дорожат своей нацией и её богатой историей. Председатель Народного собрания Ингушетии Магомед Тумгоев наградил собравшихся за вклад в развитие ингушского языка. Рина Цечоева, Сулейман Костоев, Магас 24.